Konsellu Imprensa konsege hatudu vizaun no misaun ba tinan 2022 to'o tinan 2026, liuhusi diskusaun no análize kle'an, liuhusi workshop loron lima. Prosesu diskusaun kona-ba planu estratéjiku tinan 2022 to'o tinan 2026 hala'o iha Salaun Carmelita Maubara, Likisá, hahú segunda to'o sesta-feira, loron 17 fulan Dezembru tinan 2021. Planu estratéjiku liuhusi análize kona-ba vizaun no misaun Konsellu Imprensa nian. Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, Rigoberto Monteiro, hateten, objetivu husi diskusaun planu estratéjiku ne'e atu determina asaun estratéjiku, vizaun, misaun no objetivu tinan lima nian. Vizaun Konsellu Imprensa ba futuru mak sosiedade ida ne'ebé livre, pluralizmu espresaun no liberdade imprensa. Estratéjiku, determina ami-nia objetivu estratéjiku, to'o ikus ami determina ami-nia vizaun no misaun, no mós objetivu Konsellu Imprensa tinan lima ninian. Hakarak partilla katak vizaun Konsellu Imprensa ba futuru maka ami bolu sosiedade ida ne'ebé livre, pluralizmu apresiasaun no liberdade imprensa. Entretantu, misaun importante liu mak defende liberdade imprensa no independénsia órgaun komunikasaun sosiál husi podér polítiku, ekonómiku atu garante liberdade espresaun no liberdade imprensa. Misaun importante liu maka, primeiru, ha'u hakarak ko'alia, defende liberdade imprensa no independénsia órgaun meiu komunikasaun sosiál nian husi podér polítiku, ekonómiku, atu garante liberdade espresaun no liberdade imprensa. Ida mós fokus liu ba dezenvolvimentu kompeténsia téknika, profisionál, intelektuál jornalista sira-nian. Husi buat rua ne'e, ami determina ami-nia objetivu ba tinan lima. Objetivu ba tinan lima ne'e, ami bolu média independente. Husi objetivu ida-ne'e, kada tinan tenke halo servisu foku atu atinje jornalista ne'ebé profisionál no atu garantia independénsia editoriál iha média. Workshop planu estratéjiku ne'e taka ho reflesaun, partisipa mós husi Prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, no konselleiru sira. Husi Likisá, Selfiana Kaet, Cidália Sombai, hato'o reportajen.